namandohoti acara kebaktianon di joroni tuaton naksongoni aka ruas namangihuton secara live streaming di ingana tabi. Tapasada ma roh ado pikirata tapuka ma masuk martang yang nahom maita di bagasar roh tabi martang yang maita. Amin. Marende meta sien buku ende nomor 22 ayat sada rodi 2. Marhite goarni debata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni tondi perbadia, natu mopalangi do tanoon. Amin. Nunga di paboto di ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluduan ni jaoba siakho, ima na mangulahon uhup sambing, dot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, asi maruam dihami, aidak tarbain hami mambain manangaha, molosoho dongan nami. Dibaini, seleho madihami, roha badua ginjang, asa tahu hami manimbangi, dohot mangulau lomo ni roham. Sedongani mahami, asamian kami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede meita sia nomor 440 ayat sada.
Tangion hamuma patik de debata, ima patik patuluhon do lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, ianggo soture dalanna. Ay hona huubna do sogot, akka namar sineang di guarna. Dia do lapatani, ondo. Ikon dia biari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujar naroa, manang mangatsi, marhite-hite goar ni debata. Ay di natar sosak, dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do, si dohonon goar ni debata. Atong, rak magidogogo mahita tutuhata debata lao mangulaon na umbar tu patiki. Ale tuan debata, saya parugogoi mahami mangulaon na umbar tu patiki. Marende mahita sembuku ende 170 sada ayat sada 22. Tatopote madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalana badia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujolom wilalahami rikot doa sini roham disalut hami halak perdosa alanii ubayan na upaserep hami diri nami sadarion di jolom jala huparhatopot hami tung na jodoh hami manimbil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Saya undang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami aidang di halomoon roham hamatayan ni akka pardosa alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahok ma asini roham dihami, marhite-hite panindangion, dohot hagogon di tondi perbadia, asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu dabadiai. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringo tuazan di dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai hoau, marhitesian akka dosam, jalanunga dilojai hoau, marhitesian akka hajatomu. Au tutu, au sandiri manelesei, akka pangalosim, ala ni hadirioku, jala dakku paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata nadi ginjang. Amin.
Marende meita sian buku ende 715 ayat sada. Tabegema hata di debata turpu dihita di hari mingguan ima sian Matius 20 ayat 20 sahat rodi 20 lalu tajaha mamar soring-soring. Matius 20 ayat 20 sahat rodi ayat 20 lalu. Marjea mahamu si boto surat dot parise hamu pangatsi ai di parsapulu hamu do akka suat-suanan na met-met alai tading do akka patik na umaol di baik kamu songon hati goran para siroaon do taburjuon siulaon do nasadaon alai unang mata ding nasadaan hamu partigor nama pitung di pasisi dorongit alai gaja di bodut tamudo. Marjea mahamu si boto surat dot parise hamu pangatsi ai di paya samudo panginuman do makuk sian duru hape marisi pandoboan do dohot parga dombusan Eho parise nama pitung parbagasan panginuman lima jolo paiyas asa gebe iyas nang duruna. Marjea mahamu si boto surat dot parise hamu pangatsi ai sumando hamu tu tanoman na hinapur akan adenggan berengon sian duru hape marisi holi-holi ni namate do dohot nasa narotak Tongon songoni mahamu tikor hamu idau ni halak sia duru alayang go di bagasan go pangisau do hamu do naso uhum. Ima sahatna martua do akan atu bagion hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marende maita sian buku ende 715 ayat sada maita jongjong.
tindakko maha porsiaw tai songo nai tindakko ni dongata sa porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalagi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman itu boni si Maria naga begabian sianto terbaradia andorang suabubuan. Ido tuhata na tuman nabirnit di panguman silatus nama tetarpa jole ibadah dia pinar silang na tua tu banua turul dengdi tanom na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamun di dibata jauh amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pamula sutralon manguhumi halak na mangulu dot namate au persea di tonit perbadia jaladok sadauria nabadia Huria atau pani halak Kristen akan nabadia do dia sandosa do dia tai namandok mula mangulu soko daging halak nang mate do dia ngoluan na sora sudah amin. Tapi bagaimana tikting nama sa di huriata di bagasan mingkon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu ke-10 Dung Trinitatis, tanggal 8 Agustus 2021. Topik minggu, ulahon ma uhum dohot hasitongan. 0 sada, permingguan. Pakkobasion permingguan di huriata di hari sadarion tanggal 8 Agustus 2021 dohok minggu tanggal 15 Agustus 2021 tapatu pado permingguan 2 hari ima sada bahasa Batak masuk pukul sia wib dohot 2 bahasa Indonesia masuk pukul 11 WIB. 02. Pendaftaran merguru maka tidakon haporseaun tahun ajaran 2021-2022. Pinabotohon matusude ruas ni huriatta asa mendaftar ma akka nanaing merguru maka tidakon haporseaun tahun ajaran 2021-2022. Inganan pendaftaran di kantor HKBP Pasar Minggu. Sibuanon lau mendaftar ima surat pengantar sia situa wilayah. Fotokopi akte baptis 1 lembar. Perguruan dohot pertemuan orang tua disakapi tanggal 1 Oktober 2021. Kosok tolu pertanyaan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2021 ima wilayah pitu dohot wilayah walu. Asareta jalariama hita ro tu gereja. Jala pinangido ma asa sude hita ruas mangihutton pertanyaan ini di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal pertanyaan wilayah boy mata jaha di tikting nangadong di hita. 04 sosok. Pilihan minggu pertanyaan dohot pilihan bulanan manang tahunan. A. Marahite tiktingon disosoi huriata dohita saluhutna
asa sude hita ukap mangalehon permingguan dohot pertangyangan di bagas tabe. Boi tafasahat marhite situa wilayah. Rekening gereja dohot QR kode ni huriatta. B. Pilihan bulanan manang tahunan. Marhite tiktingon disosoi huriatta do hita saluhutna. Asatong ukap rohatta pasahaton tanggung jawab secara bersama. Ima manggohi akka haperluan rutinitas dohot operasional ni huriatta. Asatalehumma sianlas ni rohatta pilihan bulanan manang pilihan tahun. 05 Dewan-Dewan. 05.1 Dewan Diakoni. 05.1.1 Seksi Parupuan. Merdalat do sermon Parupuan merhitajum. Ima di hari Kamis tanggal 12 Agustus 2021 pukul 10.06 WIB manang jam 4. Paduahon Kamis tanggal 26 Agustus 2021. Waktuna sarupa pukul 10 manang jam 4 sore. Pinangido tusude Parupuan asamadohoti sermoni. 06.1 Dewan Diakoni. 06.1.1 Penanganan bantuan yang terpapar COVID-19 dan yang terdampak ekonomi di masa-masa PPKM. Pinangido tusude ruas ni huriatta HKBP Pasar Minggu. Asataleon marohatta laho mangurupi ruasta. Jala tafasahat ma tuposko marhite rekening ni huriatta. Ima rekening atas nama HKBP Pasar Minggu. Nomor rekening Mandiri Sada 2 00 walu sia walu 0000 sia. Kosok pitu nomor bagas. Kosok pitu titik sada. Tik perjulu. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Dr. Rio Alexander Sibarani. Anak niamata Johannes Benny Sibarani nahinan. Tubuh ninata Meriani Elpideria Bolusirait. Alamat Pengadegan Timur Opat nomor 3A RT 002 RW 01 Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Tebet Resort Tebet. Dohot Oroana Iin Hernawati Handriani Bur Simanjuntak Sarjana Sosial. Boru Niamata Jamsin Simanjuntak. Tubuh Ninata Florida Boru Manurung. Alamat Jalan Swadaya 2H nomor 27A RT 001 RW 05 Tanjung Barat Jakarta Selatan. Masuk wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Agustus 2021 pukul sia wib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Di pasu-pasu tuhatama sakap parsaripeon nasida. 07.2 Tikting na perjulu dohot na paduahon. Akan menerima pemberkatan nikah Timbo Iwan Siregar, putra dari Bapak Hasudungan Siregar dengan Ibu Retna Borusimangunsong. Alamat Jalan Laguboti nomor 22 Pematang Siantar, Sumatera Utara. Anggota Jemaat HKBP Pematang Siantar, Resort Pematang Siantar, dengan Rebecca Yulian Boru Simangunsong, putri dari Bapak Dr. Anus Robert Jumala Simangunsong, dengan Ibu Rosinta Meyanna Boru Nenggolan. Alamat Jalan Poltangan Raya
nomor 10 RT 002 RW 04 Jakarta Selatan, masuk wilayah 1. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pemberkatan pernikahan pada hari Rabu 11 Agustus 2021 di Gereja HKBP Pematang Siantar, Resort Pematang Siantar. 08 Dana Nasorang. A. Di basa-basa Tuhat tado sada danak bawa di hari Jumat tanggal 30 Juli 2020 sada di keluarga Hotlan Hasudungan Siahan Inata Emeliana Desi Pianti Borhutagaol. Alamat Jalan Muhammad Kafisada, Gang Keranji, nomor 76, wilayah 12. Sai di pasu-pasu di Batama danahi merhai pason songoni nang natorasna. B. Di basa-basa Tuhat tado sada danak boru di hari Rabu tanggal 4 Agustus 2020 sada di keluarga Tupak Sulaiman Simarmata Hinata Hilda Aprila Boru Sihaloho SE. Alamat Jalan Gunung 4 nomor 40 sada RT 002 RW 03 Kelurahan Pejaten Timur, Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan, masuk wilayah sada. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Sai di pasu-pasu di Batama danahi marhai pason songoni nang natorasna. Kosoksia. Ruas nomor ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude perhaladu nihuriata HKBP Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas nihuriata. Goar-goar ruas nomor ulang tahun di bagasa semingguan mulai siat tanggal 8 Agustus 2020 sada satu tanggal 10 Agustus 2020 sada boy mata jaha di warta jemaat nang adong dihita. Hata ni debata di nomor ulang tahun 5. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Tak habis-habisnya rahmahnya. Selalu baru tiap pagi. Besar kesetiaanmu. Ratapan 3 ayat 22 sampai dengan 23. Tikting nasoji nahahon dohot parhepengon ni huriatta boy mata jaha di tikting naung di parade huriatta. Songoni ma tikting di hita di bagasan saminggon. Uhud papugo pelean marende mahita sian 714 ayat sada do tuduna. ayat tolu. Dan miuigot kami namar dosa godago.
manapun martanya kita dame na sumurung sia salhu naroha ima namaramoti ate-ate dohot pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom dihita salhutna damang dok dainang nani halongan di bagasa tuata di Kristus hata ni tu hata di minggu tasadarion ima minggu pasapuluhon dung trinitatis di pakulingi jala di patogu hita laos di paingot ima maritehite natar surat sian buku ni panurang Jeremia bidu 22 mamukamai sianaya sada rodi ayat sia ujahama tuhita salutna tapayu tihut ma di bagasan rohata sonoma di dok hata ni tu hata baga-baga dohot luba-luba tupinopar ni rajai boti hata di Jehovah tuat moho tu bagas ni raja sia Juda jala hataon ma disi hataon dohonomu ma tangiom ma hata ni Jehovah ale raja ni Juda nahudul di atas habangsa ni si David ho dohot akan aposom dohot nani rajamu akan nabongot tuaka harbanganon boti hata ni Jehovah radoti hamuma dohot hati gorang jala palua hamu natar sanguni sia tangani halak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabaik gugu tu halak dagang tunatading nilapin dohot tunabalu jala unang diurusok kamu mudar naso marpipot di ingananon ay molo diradoti hamu hata odeng say adongdo masuk tupitu-pitu ni bagasan raja akan nama habangsa dia bangsa ni si David akan nama marsihudul dihureta dohot dihoda nang ibana nang akan aposona dohot nani rajaanna alai moloso ditangiok kamu akahaton nungapola maruariau tu diriku ninna Jehovah iko gabe longanan bagason ai songonodo hata ni Jehovah taringo tu bagas ni raja sia Juda giliat do ho nian diau ale pusu ni Lebanon iko gabe halongangan doho bahenokku gabe huta aka naso marpangisi jela au padirihon dopako aka jolma pangago mangaloho ganu mardonga sijata nasida madabahau hares akan napinilipmu jala manipalhon tu bagas abi jala torok bangso mamulusian lebung ni hutaon jala didok be ganu tudongana boasa tung songoni bahenon di Jehovah tu tahun nasai bulut jadi donon nasida ma ala natina dikon nasida pada tu Jehovah debata nasidei jala marsoba tuaka debatasi leban uhud mangoloi nasida ido sahatna amo kadongan nani halongan di bagasa tuata Yesus Kristus di hari sadarion di minggu pasapulon dung trinitatision sada parsiajaran nama sai
rikodo di tonga-tonga ni nguluta. Natape dia pala obason sahatu tikion na ikon adupata dope akapasorion nang akaparukilon alani pandemi COVID-19. Na gudang na mabeh kita aguan. Boy may aguan niya ka parkarijuan, aguan niya ka harta, dohot aguan alani hamatian na ni holongan ni rohata. Alay sada mata ingot amang do tawinang na di halongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Sahatu tikion dohonota ma natotong do pehabeng na marsiohot holong ni rohani tuani di tonga-tonga ni nguluta. Parsihotan di holong ni rohani tuani boy hita natape ikon mamuji debata hita na ikon mahite virtual. Alay boy do hita marlas ni roha dia palatikan. Jala di parsihotan ni holong ni rohani debata totong dope hita satu tikion di bagasan hai pasok kita. Alay sada no museng sada pareta songo sada holong ni rohani debata di paingot tu hita amang do tamuinang naksoni akan apa sebung natape ikut di bagasan akaparsorion. Natape ikan di bagasan akka parukilon, natape ikut gudang akka hagoa kita. Alaniaka namasa dihasiagono terlubobi ma alani pandemi COVID-19. Unang ma sada mago sia tonga-tonga ni nguluta songon halak naung hinokop ni tuata Kristus kita. Songon halak naung masuk kita tu bagasan harajo di debata. Unang ma mago sia kita ima mangulahon dohot hasit togan. Omma pareta ni tuhata dia palatikon na ikon ulaonota. Nang rahis nang sonang penguluta sahatu tikon imma sada pareta duhita ikon ulaonota do dohot hasit togani. Puasa pola ikon paingoton ni Tuhani tuhita dia palatikon amang do tawinang. Alana omma sada las niruha songo kita naung bongo tu bagas harajaun ni debata songon halak ima songon anak-anak ni debata kita ikut totong do hita amang do tinang nata pe songo dias pasorion ni nguluton nata pe ikut sonarion ikon rais jala ikon hirhodota ikon mengalului akka si panganota no siaka kebutuhan kita. Tapi jangan kita lupa bahwa kita akan tetap melakukan yaitu keadilan dan kebenaran. Ala odo amang do towinang didok di sini adalah kebahagiaan dari kerajaan Allah itu sendiri. Ini adalah kebahagiaan kerajaan Allah. Jadi ini adalah suatu perintah bagi kita. Alana didok do dia mukadongan di Rom 14 ayat 10 itu didok sebab alana harajon di debata dan hodang holat taringot tu si panganot do sinon. Harajon di debata totong do didok ima soal kebenaran. Soal damai sejahtera. Dan soal sukacita oleh Roh Kudus. Inilah kebahagiaan itu. Om Maharajauni debatai. Jaladang da ikut dohonota dia mukadongan ala di tabuna di gulung-guluta di portibion gabi lupa hita kebahagiaan kerajaan Allah. Jala di pihak na asing amang dot tawinang taringot tu dohot asitonganon adalah kebahagiaan dari siapa? Alana omma nagabe perlengkapan senjata dari Allah yang harus kita kenakan dalam kehidupan kita supaya hidup kita ini menjadi baik di dalam dunia ini. Dohot hasitongan ini adalah sebagai alat kita, perlengkapan kita
untuk mendapatkan kebahagiaan kerajaan Allah. Ido didok diamang do taminang di Efesus 6 ayat 14. Jadi berdirilah tegap, berikat pinggangkan kebenaran, dan berbaju jirahkan keadilan. Ido dia. Namar lapatan dunia mukadongan, semua kehidupan kita harus digantungkan kepada kebenaran dan dilindungi dengan keadilan. Sudah ngolut tahun ikon hasi tonga do, ikon uhum do, jala dirahut keadilan do di dok di son dia mukadongan. Allah yamang do taminang di bagasan Kristus. Memang songon kebutuhan ni ngolu do siganu pari do kebutuhan ni uhum do hasitonganon. Songon contoh nama dia mau kadongan molo kebutuhan hita siganu pari pasti ikon adong masih panganon paling otik dohonon ikon adong ma idahanate. Lai molo taida walaupun keadilan dan kebenaran ini adalah sangat penting dan sangat bermanfaat bagi kehidupan kita manusia. Namun kenyataannya kita lihat dalam kehidupan kita sehari-hari. Terlububi madina masa di pandemi COVID-19 on. Holanda laho pasonako dirina lau paluau dirina mak. Dan gudang becol masonarion laho memperdulikan orang lain. Terlubu bima mangulaun do tadi orang. Nada pedidok isi nakididokon ima sangat penting bagi hidup kita, sangat bermanfaat. Di sarana masonarion aha manfaat di pandemion. Salah satu ima masker tahun nanti bermanfaat do di hitau. Baru aha mamuseng vaksin so nadidok niaka pamarita. Alai. Nada pedidok disi bermanfaat di sangat penting di tonga-tonga ning ngulut tadi yang mukadongan. Alai gudang do naso maparwahoni. Gudang do. Alania omma alani untuk tasadiri. Alania maksud dokon. Ini karena apa? Mengapa hal itu bisa terjadi? Puasa ibu itu terjadi. Itu bisa terjadi kenapa? Ngolotai dari turbukon dia mau kadongan ido di pajawon ni debata tupal nerang Jeremia ate ido didok dia ya siai omak didok di si jadi dohonon nasida ala natina dikon nasida pada tu Jehovah debata nasidai jalan rasobat waka debata si lebat mangolui nasida. Karena apa? Karena mereka sudah melupakan siapa? Melupakan Allah itu sendiri. Melupakan siapa? Melupakan Tuhan itu sendiri. Melupakan perjanjian Allah kepada mereka. Dan telah sujud kepada Allah yang ada di dunia ini. Dan beribadah kepadanya. Allah nunga be dilupahon nasida pada nasida tu debata. Jala nunga masoba nasida jala pasato pilihan tu debata na adong di portibio. Alani damang do dainang di bagas Kristus. Hata ni debata marhite panurang Jeremia. Didok dison sangat tegas mengingatkan ima halak mengingatkan kita terlubu bimahita di masa sorimagoon, di masa hasusahanon, di masa parukilonon, didok tu hita agar kita peduli kepada siapa? Peduli kepada perintah Tuhan. Asa peduli mehita di badan ni debata. Ima aha manglaon ima dot habunaran. Ini harus kita mulai dari mana? Unang saya holad saya pamareta terus kita mamerengate. Habeng dirita sendiri sebui tahu lahon. Sekarang firman ini menggugah pribadi lepas pribadi. Sipatan nah atau kita mamer songon dai dok iya pestil tai. Iya gajah di jolo ni mata ni doang, iya gajah di jolo ni matata,
dan boy di ida hita. Alai jarum ina di jolo ni mata ni dongan boy di ida. Odo pe gudak di hita mang dota minang. Saya mamer tua kadongan. Alanido di dokot du hita dia makadongan dia palatikon ikut tamuai masih bagas dirita kehidupan kita. Setiap orang yang menyandang hita adalah orang-orang yang menyandang dan menduduki jabatan sebagai pemimpin baik dalam keluarga. Hita pemimpin du hita selalu. Nah, pemimpin di tonga-tonga di keluarga paling sautik nah. Paling di tonga-tonga di masyarakat huria dan di negara. Alani damang dok dainang di bagas Kristus. Kita harus menjadi teladan bagi mereka yang kita pimpin dan melakukan keadilan dan kebenaran. Hal inilah yang kita lihat. Nah dipaingot nih paniurang Jeremia tu Raja Yehuda namandok dia mokadongan di ayat tului buti hatani Jehovah. Radoti hamuma uhum dot hati goran jala palua hamuma natasanguni sia tangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabain gugut walak dagang tuna taring dilapin tuna mabalu jala unang duruson hamu mudar naso marpipot di ingananon amang dot taminang di bagasan Kristus. Om masada si paingot duhita di apalatikon di namasa surimago nagok hasusaan asa taulaho no namang alana dia mukadongan molo dak taulaho ni yamang do taminang ado narabot hita ay sarupa nakidulo ko kami yamang do taminang bahwa dot hasitonganon adalah suatu yang sangat penting dalam kehidupan kita, yang sangat bermanfaat dalam hidup kita. Buasa di doko penting dan bermanfaat alana gudang pakonai di tonga-tonga di nguluta. Alana itu molodang di ulau song dia toluo di doko disi. Do ngagabe dapat di nasida. Apa yang menjadi dapat mereka ketika tidak melakukan ketika tidak melakukan hasitongani amang dot tamidang ido di doko dia mau kadongan di bagas Kristus boy mata jahat dia olom dia itu di doko disi aku akan membuat engkau menjadi padang gurun menjadi kota yang tidak didiami orang aku akan menetapkan pemusnah terhadap engkau masing-masing dengan senjatanya mereka akan menobang pohon aras pilihanmu dan mencampakkannya ke dalam api. Ini mempunyai arti orang yang tidak peduli akan menerima hukuman dan murka dari Allah. Oma mau dawat dihita amang dota minang adong dawat dihita molosui tau laun dot hadi gorani. Alani sangat penting ini dia. Alani amang dota minang alani dia buktikan hukum dan murka Allah akadiame ne. Nah berjolo dia mau kedongan di dok kehancuran. Oma nama cai takas di dokon. Hal ini sangat jelas dari pernyataan firman Tuhan. Segala khususan yang sudah kita terima, yang sudah kita capai, yang sudah kita nikmati itu akan segera lenyap dikatakan di sini. Itu akan lenyap sendirinya ketika tidak melakukan ketika tidak melakukan hasitongan di tonga-tongan. Kehancuran itu akan terjadi. Kehancuran sendiri akan terjadi. Walaupun itu harta tai kesenangan kita itu. Dohono dia mau kadang kesuksesan kita itu. Yang sudah kita terima itu. Yang sudah kita capai itu. Yang sudah kita nikmati puluhan tahun. Alai saleleng dak tau laun doa si tongani. Buatun ni debatadu hancur selama-lamanya. Nah pada tahun dia mau kadongan di kondisi ahamamus yang kehilangan kemerdekaan dan kehilangan kebahagiaan hidup di bawah kekuasaan dan jajahan orang lain, orang yang melakukan kekerasan dan penindasan.
Alani amang dota binang molo taulau dosong ni, jika dalam masyarakat timbul fenomena ketidakadilan, tidak ada kebenaran, yang berkuasa bertindak sewenang-wenang, maka dohono masyarakat itu akan kurang beruntung, akan diabaikan dan diperlakukan tidak adil. Kita tahu bahwa para pemimpin dan elit yang berkuasa tidak mengikuti hukum dan perintah Tuhan. Ulang maju taringot tu aka pemimpin kita. Alai taringot tu kita maju akan nomor keluarga deh. Pasti do tailahon di tonga-tonga ni ngoluta sinau pari. Alai amang do taminang mulu taulahu nih. Sebaliknya adong go dapat kita. Nakin mulu so taulahu. Sonari mulu taulahu namang do taminang apa yang kita dapatkan. Apa dampaknya jika kita melakukan keadilan dan kebenaran dalam dunia ini? Mula disukut tu kita mula mangula ke ulon pasti adong ikon adong go mampak na tu kita teh baru tahu laon. Mula sadong mampak na wisi bi. Lo mahalakan mangulah ni. Alai didok debata ommak parete. Dan holas segala perintah yang dilakukan oleh Tuhan, tetapi perintah itu membatangkan kebahagiaan bagi kita. Dasar pareta niakan asing. Sesipata hola di paretai alai dangadong. Timbal balik. Nah, alai di song. Mola diulah kamu do asitongani idok debata. Adong go dapat muna jabar muna. Esok kita di mola di parledon. Saya dong go jabar niakan burju itu teh. Kudang do akan jabar na burju. Gudang go jabar niya kada burju na mangulahon-ulahon baru dapotan. Alai mula sa jabar niya dag dapot nai. Alani do didokon aha madapot ni da sida dia mo kadongan di bagasi Kristus. Dapot na sida ido didakon di ayat obat. Ay molo di ratu di hamu hata odeng. Saya dong do na masuk tupi-tupitu di bagasan raja akan nama bangsa dia bangsa ni si David. Akan nama si Hudul di ureta do di hoda. Nang ibana, nang akan aposona, dohot nani rajana. Ido didokon namang dota minang. Didok di atas Indonesia. Sebab jika kamu sungguh-sungguh melakukan semua itu, maka melalui pintu-pintu gerbang istana akan berserak masuk raja-raja yang akan duduk di atas tahta Daud dengan menerai kereta dan kuda-kuda. Mereka itu pegawai-pegawai dan rakyatnya. Jala didok go museng dia onominya te ai songonodo hatan di jauba terida tu bagas ni raja Yuda giliat dohunyan yan alai putsuni Libanon. Alani amang dota minang ado lapatani. Ini mempunyai arti. Ini mempunyai arti dohono dia makadongan di setiap orang melakukan keadilan kebenaran, terutama bagi kita, terutama kepada kita seorang pemimpin. Ado arti namang. Ado lapatan. Lapatan na perjulu. Memberikan kepada setiap orang apa yang menjadi haknya. Memberikan kepada setiap orang apa yang menjadi haknya. Tindakan ini melepaskan orang dari pemerasan dan perampasan haknya. Lapatannya. Lapatannya itu bagaimana kita memberikan haknya orang lain. Yang memang haknya itu sendiri. Napa dua mengembalikan status setiap orang sebagai ciptaan Tuhan yang mulia. Molo taulah doi nagabe bui dota kembalikan dohonon wajani debata di tonga-tonga ni dongatai amang dota menang. Alani damang dot deinang di bagas Kristus jalan apa tuluhon yaitu memberi berkat yang berkelimpahan. Aido visi di misi di kita. Di pasahati di baik kita di Portibion dada hola mancalo pasu-pasu. Dangi ulo ta amang do taminang tarpasu-pasu di hita saluna. Alay asing biman yang gudang na. Alay guarna tarpasu-pasu di hita. Alay kosong gabe pasu-pasu di hita saluna. Ala nunga di pasu-pasu di batah hita. Salut. Itu dakin bagaimana kita memberkati setiap pekerjaan yang dilakukan dan memberi berkat yang berkelimpahan kepada orang lain.
Ido gabe Jepang di hita. Molo mangulaon do tabonahan. Alani amang do taminang. Hata itu hata nungas saya mat saya deng takas di dokon hati. Bahwa kita akan menerima menerima damai sejahtera, menerima ketenangan, menerima ketentraman untuk selama-lamanya. Ido didok di Panurang Yesaya ayat 32 ayat 10 itu didok di mana ada kebenaran di situ akan tumbuh damai sejahtera dan akibat kebenaran ialah ketenangan dan ketentraman. Jangan dong bedisi marsi perburukan. Jangan dong bedisi marhua. Holan na lau membuat parorondongan na asa dengan ulaunna. Asa membuat harga guarni mana sendiri. Jangan be. Ido didokon di Jeremia 32 ayat 10 itu. Alani amang damu kedongan. Salele kita mangolu di hita di Portibion. Di leo debatado hita kebebasan. Lau merespon hata hangoluan. Na pinasahat ni debata tu hita ganuk. Suak songoni nang hita songon bangso nagabe hasahatan luba-luba ni debata na pinasahat na mahite Panurang Jeremia ditepukon. Ahama di dong ibangido tu hita. Asa adong mahabubon ni roha. Asa adong ma pertobatan. Odo na diigil ni debata. Sian Raja Judei. Odo na diigil di debata sia kita. Asa unang sanga buah. Asa unang sanga ona hupita. Asa unang gabe sodapotan perjabar kita. Asa unang gabe sodapotan kebahagia kita. Ido na di bakasahat luba-luba kita dia palatikon. Di pasahat Panurang Jerima dua pilihan tu Raja Juda tikion. Na berjuluk mangulah lomoni rohani di bata asa gabe lam tarpas-pas dan sida manang manawison hata ni di bata asa na na sida gabe hanagoan na jabar na sida hamagoan senari omma na di parodo peti hita marite turpot na tapi na ikon adopata ima parukilon sorimago on amang dota winang tapili ma amang dota winang di dokot asa gabe lam tarpas-pasu mahita. Mana di dokon lam tarpas-pasu mahita mangulahon do debata. Asa gabe sada siri mangon di hita manuang. Sadok marite hata di debata di paingot do hita totong. Ido baen. Adong padohan ni halak batak ngasomal tabigi teh. Dinalik bulung ni sihupi, pinarsaong bulung ni sihala. Unang sumosol di budi, dada si paingot naso ada. Tungima sada si paingot tu hita amang dota winang dison. Jala omma musik si paingot mariti hata di bataon di dok. Namar lapata doi. Padohanon tu hinargana di si paingot manang puda. Ima marite hite luba-luba dua kajolma asad yaingon akka si paingote. Omma asa tataingoh ma si paingot di hata di bata dia palatikon asa tauloh ma do debata isarana darlubobi ma songon hita paingoton songon atoras hita tuaka yanokota songon ido ipaingot hita dia palatikon. Si paingot ni guru tu akan nani ajaran na dohot aka lan asing. Alani amang dota minang dapat pudi nang si dohono ni turpokot tu hita. Nang pajabar hita. Nang dapotan ketentraman kita. Nang mendapotan kebahagiaan kita terlebih di masa pandemi ini. Mari dia mau kadongan dota minang lau mangulaun pareta di debata. Mangulaun dohot hati gorana tarpas-pasu mahita salu na amen martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na hutadahami di bagasan Yesus Kristus mole atema di leo kodope hami boy manaripahon ari habadiamon nasongon tadanilas ni rohanami
Ima songon dalan nami laho mandok mauliate tua dopamu nasmbadiai ala nunga jumuluhu ilalahami dia kapadongani ommu dia kapasu-pasum nang jalau hami salilek kami mangula ulon nami di bagasan ono mari dang holan maparbue hasil ni tangan do pikiran nami nahu jalau hami di bagasan ono mari alai dileokodo hami alai Tuhan hai pasun jala dileoko hami gogo boy hami marsonang seharibuan jala dau hami sian akar ragam ni akar parmarang tarlu bobi ma parmaran namasa dia siang anon alani pandemi COVID-19 moliate ma dileokodo pe jala dipengoto hami diari habadiomon asa marsau kami marhiti huriamon boy hami marsau di bagas coromon jala di bagas nami marhiti na boy hami marhiti virtual lama dok mau liate tua dopa muna simili jala mau liate ma damot nami ale Tuhan pasu-pasu na bolon mariti hatam na badiai na say totong mga jari hami paingotok kami jala mga leon akka gugu pangapuliod di hami natape di bagasan akka pasorio kami alani sorimago ni pandemi COVID-19 na ikod agua kami ado aguan niya ka arta aguan niya ka perkerijuan aguan niya ka dongan nami na jumulo mati pajulo kami alay Omma di pataridaho ko ali Tuhan songon parsio hotopmu songon holong ni roham Tuhami totong diajari hohami asa totong hulau kami dohot hasito kami sada pareta nama cai arga sada pareta na pataridahon holong ni roham do dihami asa unang gabe mago siya kami ima songon sada anak ni debata kami songon halak naung tarsurat kami di bagasan ni harajon ni debata jala paretami ali Tuhan sada mabuan nama ban uli jala las di roh kami molo ulah kami boy kami sonak ribuan alani ajari kami salu nale Tuhan ala huwoto kami molo lamborat akka parukilon nami lomborat akka pasorion na huwadopi kami sifata na holam manario diri nami mahami le Tuhan ay didok hoda le Tuhan patogo kami ay nunga tarpasu-pasu kami salu na tapi maragam akka pasu-pasu na hujalo kami jala marotik gudang na ale Tuhan alai sudah selalu na tarpasu-pasu alani ajari ho hami ale Tuhan asa gabe tarpasu-pasu mahami makarikoton di gol-gol nami asa usario kami ale Tuhan akadongan nami na hinadangol na dia palatikot asa unang holad na paburu-buru donga kami asa unang dibagasan las di roh hami dibagasan akka parukilon ni dongan holan lau mabuat guarni diri nami alani pos marwa nami ali Tuhan to dimima na mia di hami na setotong mangajari hami salutna ali Tuhan debata hubo kami ma di bagas setang yang nami salutna ruas ni uriam nungatung macai gudang ruasmu nang hami aka paralado na terpapar alani pandemi COVID-19 alai mulai hati mahali Tuhan didongani asi do holong ramido alai Tuhan dipatogu ho hami dileoko pakiriwan na mangolo nung macay godang akaruas ni uriam majalo pasu-pasumi marhiti na malum parsa hitoni na tapi dia palatikon adong dope akaruas ni uriam na dibagasan pemulihan asiro hamalai Tuhan tong matodip to diperbadiai manggonggom daging do todi di nasida asai malai Tuhan napatogun ha porsyon nasida asa unang say di bagasan padilian arsak di roa nasida
Asal nang gabe moru imun ni pardagi unasidai. Alai totong majari nasida asa marlas ni roha ai disido alai Tuhan. Jepang nami hagugo nih. Posro nami pasu-pasomu. Aka ubat nang si panganon nang si inumon. Na pinangan ni nasida. Paritiamu mayali Tuhan lau mabolok ko say siap parmadagiun ni aka ruas ni urami nang aka paralado ni uram. Jala akka para medis na manangani ng dokter alay Tuhan. Totong maurupi jala parbisu kina sida leonomu akka gogo. Asa gabi ima museng paritiamu lahu mabalok ko say siya pardagion ni akka ruas ni rami. Jala hubok kami ma di bagasatang yang nami. Mulai hati ma diajari ho kami dia palatikon asa totok kulau kami alay Tuhan. Marite mangulaon do asitongani ima roha marpanarihon. Roha namardiakonia alai Tuhan. Huboto hami gudang do alai Tuhan akadongan nami ina dia palatikon na terdampak. Na siya kami lubi. Alai pos marwa nami gugomu do roha do pikiran nami alai Tuhan. Asa hupatari daw kami alai Tuhan songon na didok mi ay molo hulau ni gudang do jabar nanang si jalon nami. Dada holan jabar ni akka padaraman di Portibion. Alai jabar ni harajaon na di Banogi Jangi. Nagabe Jepang nami di tonga-tonga ni ngulo nami. Nepos marwa nami alai Tuhan huber kami maakar was ni urami. Na hurak siak kami na bui urupan nami bi. Asa ima alai Tuhan nagabe sada parbue ni haprosyon nami di tonga-tonga ni ngulo nami. Atong ali Tuhan de bata. Satu kinay mulak mahami jala sipul maparsawar nami rap dohoto di bagas joromon. Alai huboto hami do yang go asi di roham. Na setotong manggunggom hami di tonga-tonga ni ngulo nami si kanopari. Atong sangonjol mahami na setotong maralaw dosa maradopod dongan nami. Nang tarlububi maradopok ko, si samay ali Tuhan. Asa unang gabi pangabat di hami. Gabi habaron ni paso-pasum di tonga-tonga ni ngulo nami. Atong matangyang do ilik nami. Mariti anak mu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amen. Amang do tamuinang nasongoni na hingolongan di bagasat Tuhan Kristus. Taha mulai tiaw mahatani tuhatan nang ta ripartu tonga-tonga ning hulata. Marite na marede hita sia bukede nomor 723 ayat sada. Uhut ma tapasat peliata tu huriata marede mahita.
matuk tuho sasude olano wiu tondang bediriko togu togu matu nature tatangnya koma piliata nata papungon tuadupan ni debata martang yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo harwan ni salhut silon leo na dinggan do nasa ulibasa na maulitus upasa tami masian dan nilomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparsia kami pilihanon pati bulon harajamu di tonga-tonga niuriam do di portibion buhay ma rohanami mariti-hiti todim asalamu tadahami gudang ni sileo-leo mi tuhami asalam gergir hami mandok mauliati tuho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banugijang say pinarbadia magwarmo. Sayro maharajaon mo sa saut malo maniruham di banotongosong na di banugijang. Lehom matuhami sa daron hanguluan siya pari. Si sama dosa nami sa umpanisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togyon tu pangujunan palua mahami sian pangako. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di sondakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaroma damena tu todi munabi. Amen. Amin, amin, amin. Shalom madi hita, jala selamat hari Minggu, debatama nama semasu hita salutna. Amin.